Guys, welcome back to my channel. Hai guys, welcome back to channel. Di video kali ini kita bakal bikin my squishy collection. Jadi yang pertama squishy collection kita ada homemade. Ini kita nggak tahu namanya apa ya. Homemade. Nah sebenarnya Kawaii Sweet World itu bukan cuma satu anggota ya. Jadi Kawaii Sweet World itu punya 2 anggota ya gitu. Tapi seringnya satu anggota yang sedang ngomong ini. Nah, itu yang sering mainin Kawaii Sweet World. Kalau yang anggota satunya agak jarang karena dia agak sedikit sibuk gitu. Karena sekarang dia lagi nggak sibuk karena nggak ada ke sekolah. Habis itu ini apa ya? Komet ya? Komet kan? Ini squishy collection kita berdua karena kita memang punya squishy belum terlalu banyak. Gantian dia lagi yang ngomong. Emoji. Hai guys, ini namanya emoji ban. Emoji ban. Coba di squish. Ini squishy emoji ban guys. Gini bah. Ini kayak gini mas. Nih. Emoji ban. Kayak gitu banget squishnya. Emoji ban. Ini slow rising nggak? Iya. Ini slow rising. Yang keempat, aku lagi ya. Yang keempat ada jumbo blush ban. Ini slow rising dan soft banget. Yang kelima ada. Hai guys, ini namanya pancake. Nah, ini jadi mainkannya kayak gini guys. Squishnya kayak gini. Tapi agak keras guys. Jadi ini yang squishy yang ke-5. Ke-6. Yang ke-7. Ke-7 ada ini. Apa ya namanya? Melody bun. Melody is bun. Yang ke-8 kah? 8 ada Squishy I love you guys. Ini jadi mainkannya begini. Dan ini squishy yang ke-9. 8. Itu ke-7 guys. 7. Yang ke-8 ada roti oval ceres. 9 Nah, ini yang nama Selma ban. Smile ban. Nah, ini jadi gini gini. Nah, ini squishy yang ke-9. Yang ke-10 ada 10 ada mini blush ban yang fake, yang enggak asli. Ini squishy tapi ini enggak asli. Yang ke berapa sih? 4 8 9 10 11. Ini biskuit namanya guys. Ini namanya ini biskuit squishy yang ke-11. 12 ada mini blush ban yang asli. Ini ada 12. Ini yang ke-13 yaitu dorayaki. Di sini udah ada tuh bolong. 14 ada ini rainbow cake. Apa namanya? Dan ini namanya kamera. Nah, jadi ini ada belakangnya ini juga seperti itu kan guys. Jadi ini anak yang ke-15. 16 ada ini, aku nggak tahu namanya apa soalnya homemade. Nah, ini yang ke-17 dan ke-18. Ini namanya nggak tahu sih, soalnya ini komet. Bukan. 20 ada smell ban, ini sama kayak ini. Nah, ini yang yang ke-22. ke-22 ini cake. Jadi aku
Yang ke-23 ini cat juga. Ini yang ke-24 pun sama juga. 25 ada emoji ban. Kalau ini sama juga seperti tadi. Oke, itu semua squishy collection kita. Memang udah dikit banget. Dan ini boxnya udah kosong. Dan kita mau masukin lagi. Dalam 1 detik kita bisa sulap nih. Jangan. Kita bisa sulap 1 detik. Tang tarang. Di situ masih ada. Kayaknya belum deh. Hebat. Ini jadi tuh kita tuh nggak cuman berdua, nggak cuman kayak aku. Ada berempat. So ya, jadi tuh kita tuh ada ketinggalan 1. So guys, isinya ketinggalan 1. Jadi ada ini. Gitu. Jadi kita tuh akun anggota Kawaii Sweet World itu nggak cuman 1 orang, nggak cuman aku, karena aku sering tampil di channel ini. Kenapa? Pasti banyak banget yang tanya apa anggota baru atau apa. Memang kami itu sebenarnya udah berdua Kawaii Sweet World, tapi teman kami anggota Kawaii Sweet World yang kedua itu agak sibuk. Jadi ada video kami part 4 itu ada dia. Jadi dia kadang-kadang ada di channel Kawaii Sweet World. Jadi dia agak jarang main di channel ini. Oke? Hai guys, aku baru ketemu dari pagi loh. Aku main dengan Adin, seru banget. Nah, ini anggota Kawaii Sweet World yang kedua. Jadi dia anggotanya. Jadi selama ini yang sering main di Kawaii Sweet World kan cuma aku. Padahal kami tuh bergabung berdua. Jadi bukan cuma sendiri kan. Ya, jadi tapi dia agak sibuk soal sekolah, makanya dia ada kok, kalian makanya kepoin channel kita. Jadi kalian cek sampai bawah, itu pasti ada video sama dia yang part 4. Kalian bisa lihat itu agak ke bawah, bisa turun di bawah dari video. Oke, cari sampai selesai. Dadah. Sorry guys. Nah, jadi anggotanya itu nggak cuman aku, jadi ada dia juga gitu. Jadi tapi dia kakak kelas aku loh guys. Jadi ya, dia pegangin. Tapi tinggian dia. Sini. So jadi tuh anggotanya memang bukan cuma aku, tapi Diska. Tapi Diska tuh agak jarang gitu, agak jarang main di sini. Jadi itu, jadi anggota Kawaii Sweet World itu bukan cuma Diska, tapi sebenarnya baru sih, dia juga anggota baru. Jadi semenjak nama aku kan dulu kan namanya Nadine Olivia Grace yang doang. Sekarang udah Kawaii Sweet World, jadi bebas, nggak bisa tahu berapa orang yang akan masuk di situ. Jadi kenapa diganti waktu itu? Soalnya sehari sebelum ganti nama itu dia bergabung. Sebenarnya udah 2 minggu sih ya, tapi baru ingat sekarang untuk ganti nama ini. Jadi gitu. Bye.